Dan sumbahyang itu tidak bernilai, wala takunu lis-sholati, dan tidak adalah untuk sumbahyang itu indallahi qimatun, di sisi Allah ada nilainya. Bahasa kitanya, sumbahyang itu tidak bernilai di hadapan Allah kecuali dia melaksanakan surahnya, bentuknya yang zahir itu bujur dan hakikat di dalamnya sebagaimana mestinya. Jadi sumbahyang itu ada luarnya, ada dalamnya. Dalamnya baik, luarnya baik, itu bujur-bujur ada nilai di hadapan Allah Ta'ala. Luarnya baik, dalamnya kada baik, kada banilai. Dalamnya baik, luarnya kada baik, kada banilai. Harus kadua-duanya baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi wa ahlin Nabi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi masyayikhina wa muallimina abaina wa ummahatina wa usulina wa furu'ina. Niyati anna Allah yarzuquna al-ilma wal amal wal ikhlas wal istiqamah wa husnal khatimah. Khususan ila almarhum Arsani bin Usman. Niyatan lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yanbaghi ay yakuna laka wirdun min salatin nafli zaidun 'alan nawafilil waridati tu'ayyinu lahu waqtan wa tadbituhu bi'adadin tutiqul mudawamata alaihi. Minggu tadi kita baca terakhir bahwa ujar sidin sepantasnya kita ini beisi wiridan. Apa wiridan kita? Sumbahyang sunat. Zaidun 'alan nawafili al-waridah, yang lebih daripada sumbahyang sunat nang hadis-hadis Nabi itu warid, qabliyah dan ba'diyah, atau ada waktu-waktu nang tertentu. Labihi lagi sumbahyang sunat daripada qabliyah dan ba'diyah dan waktu-waktu kaya duha dan lain-lainnya. Tambahi, ujar sidin. Nang kita tentukan waktunya kita sumbahyang itu, nang kita tentukan, kita gawi tarus-manarus sebilangan rakaat nang kita kawa mudawamah sumbahyang itu. Jadi, sumbahyang sunat kita tambahi daripada qabliyah dan ba'diyah, itu haja dulu. Kemudian, tarus-manarus kita gawi wiridan sumbahyang sunat itu, nang kira-kira banyaknya rakaatnya barapa. Kada perlu kejar banyak, tapi yang perlu kejar mudahan nang kita mampu istiqomah. Jaka dua rakaat tapi istiqomah, jaka ampat rakaat tapi istiqomah, jaka sumbahyang duha dua rakaat ja tapi saban hari, kada bisa baparai. Jaka sumbahyang isyraq dua rakaat ja, tapi saban hari kada baparai. Jaka bangun malam sumbahyang sunat tahajud dua rakaat ja atau tiga rakaat, witir sarakaatnya, tapi tagawi tarus. Nah, intuh. Lebih utama, lebih baik nang kita jadikan wirid, nang kita mampu, kita nang manggawinya itu mudawamah. Tarus manarus. Bagus, jar sidin, wiridan kita ada, kita pasang wirid kita, kita ulah wirid kita, kita andak wirid kita. Ini sidin mancontohakan sabuting sumbahyang atau nang lain-lainnya. Quran kah, ya kalo? Tasbih kah, istighfar kah, sholawat kah, nang ringan-ringan haja, nang kawa tarus manarus. Supaya awak jangan tapi uyuh. Waktu anum kita kawa, batuha sadikit kita kawa, batuha lagi kita kawa, batuha banar kita kawa. Ya, kaya ibarat urang baangkatan tu, jangan talalu banyak nang diangkat nih, kena bila batuha awak, kada kawa lagi saitu. Nah, itu. Mahir dua, mahir karung ganal angkatan, baras lima balik angkatan. Nah, sakali tuha, manggitir lantuhut. Nah, manggitir lantuhut. Kadang-kadang karena kababanyakan, balum tuha lagi, han. Tahu lagi baangkatan. وقد كان من السلف الصالح رحمهم الله تعالى من ورده في اليوم والليلة 1000 ركعة. Ini sebuting kita baca minggu tadi bahwa ada sebagian dari orang-orang ulama salafus saleh bahari, bahwa sidin itu wirid sidin dalam satu hari satu malam sumbahyang sunat 1000 rakaat. Amun dua rakaat sakali salam, berarti 500 kali assalamualaikum nih. Kira-kira tuh mun ada nang wayah ini nang kawa nang 500 kali assalamualaikum nih, ngalih banar mencari. 1000 urang sikung bisa kadada, tahu amun ada. Mulai Pal 11 sampai ka Gambut nih nah. Nah, sakacamatan Kartak Hanyar lawan ka sakacamatan Gambut. Mun ada urang nang wirid nih, wirid lah, wirid. Lain nang sakali sabakas, lain. Mun sakali sabakas tu gin mun ada 1000 rakaat samalam, saharian samalaman. Ini wirid. Nah, kaya apa? Saban hari kita kada sawat lagi tajapai Hulu Parang. Kada sawat lagi tajapai Tajak. Samprutan tu kada sawat lagi tajapai. Ya kah? Nah, baik mun kada tajapai Parang. Baik mun kada tajapai Hulu Tajak. Bini kada tajapai. Mun 1000 rakaat yuk. Kada tajapai lagi bini. Bini handak baparak, maaf lah jar, kena batal aku. Ha, belum 1000 lagi. Umai jar bini, maka saban hari nih. Ha. Jadi jar nang bini basuara di hati nih, dikira bahari jar nyaman balaki urang katuju panyumbahyang nih. Bujur aja kah? Dikira jar nang bini nih bahari, pina baik urang nih, pina panyumbahyang, pina rajin nih. Wah, katuju banar maambil laki nang panyumbahyang nih. Sakalinya siang puasa, malam sumbahyang 1000 rakaat. Siang puasa, malam sumbahyang 1000 rakaat, kada tajapai lagi bini. Ah, salah kira aku jar bini, jaka tahu nang kada panyumbahyang. Bukan nang kada panyumbahyang tu pang, maksudnya nang kakada banyak tu nah. Ih, ih. Mbah pang. Mbah ka pahumaan sini kada sawat lagi. Bacari kada sawat lagi. Mbah makan seadanya, bini suruh sabar, bini suruh qanaah, ya apa? Duit tapi ada, urang nukar baju hanyar, sini kada tapi baju hanyar, ya kalo? Urang rancak makan ka warung, sini tapi ka warung, ya kalo? Urang batutukar pina nyaman, duit pina banyak labihan, sini kada tapi, urang sumbahyang puasa, sumbahyang puasa. Ah, tapi tahu usaha lagi, han. Ih, jar nang bini tasalah kira aku, han. Kada kawa lagi babinian pang. Jakanya kawa ganti-ganti nih. Kada kawa, anduai, kada kawa diduai. Kada kawa, bisa aja pang ta. من ورده ألف في اليوم والليلة 1000 ركعة. Ada urang nang wirid sidin itu sahat dalam satu hari satu malam 1000 rakaat. Ini wirid lah, sakali lagi ulun ulangi, ini wirid saban hari. Kita kaya ini bilang haja babaya muruk salawar dah, handak ka pahumaan basah naik pulang. Nang lima rakaat, nang lima waktu 17 rakaat haja gin kita ini, ya kalo, qabliyah ba'diyahnya bisa ada nang parai. Nang qabliyah ba'diyah nang 17 rakaat tuh, tambahi misalnya qabliyah ba'diyah tuh 10 rakaat atau 12 rakaat, berarti berapa tak? 17 tambah 10, 27 rakaat ja kita nih. Nah. Nang sembahyang wajibnya 17, sembahyang sunat qabliyah ba'diyahnya misalnya 12, berarti 29. Nah. Itu gin kita mbahanu tagawi, mbahanu kada. Nah. Makanya ada ulama usahakan jar sidin mun kawa sumbahyang itu 40 rakaat dalam satu hari satu malam. Jadi nang wajibnya 17. Ya lah, nang wajibnya 17 lah. Nang wajibnya 17. Habis itu sunatnya qabliyah ba'diyahnya anggap 10. Berarti 27. Ya kalo? Amunnya handak 12 bisa jua pang. Nang ujar Nabi, siapa urang sumbahyang 12 rakaat dalam satu hari satu malam tu, Allah ulahkan istana di dalam surga. Qabliyah subuh dua, qabliyah zuhur ampat, ba'diyah zuhur dua, ba'diyah magrib dua, ba'diyah isya dua, 12 rakaat. Ini nang ujar Nabi, siapa sumbahyang 12 rakaat dalam satu hari satu malam, sumbahyang sunat lain daripada nang wajib, Allah ulahkan istana di dalam surga. Lalu apa nang 12 rakaat itu? Nah, yaitu jar ulama, satu, qabliyah subuh dua rakaat, qabliyah zuhur ampat, sidin maitung mun handak 12, berarti anam dah. Ba'diyah zuhur dua, delapan, ba'diyah magrib dua, 10, ba'diyah isya dua, 12. 17 tambah 12, 29. Mun handak 40, cari lagi 11 rakaatnya. Nah, misalnya duha empat, misalnya ya kalo, berapa dah? 33 ya kah? Nah, witir tiga, berapa tak? 36. Nah, malam dua, tahajud ampat. Nah, berarti 40 rakaat. Ini jar ulama, usahakan mun kawa sembahyang 40 rakaat dalam satu hari satu malam. Mun kada kawa nang 40 rakaat, paling kada 17 tambah 12. Amun kada kawa jua, 17 tambah 10. Nah, 10 tu qabliyah zuhur dua aja. Nah, nang Nabi kada pernah maninggalakan sumbahyang sunat, baik sidin di waktu sehat, atau sidin di waktu garing, atau sidin di waktu hadir, waktu badiam kada musafir, atau di waktu sidin musafir, 10 rakaat nang sidin kada pernah tatinggal sumbahyang sunat, yaitu qabliyah subuh dua, qabliyah zuhur dua, ba'diyah zuhur dua, ba'diyah magrib dua, ba'diyah isya dua, 10 rakaat. Makanya sunat muakkad nang itu. Paribahasanya kada kawa kita manambahi nang 500 rakaat, nang 1000, nang itu gin nah kaciciran. Apa kaciciran tu bahasa kitanya? Tabulirit. Tatinggal. Nah, itu aja kita tabulirit manggawi itu nah. Kada kawa pina batahun-tahun, 5 tahun, 10 tahun, puluhan tahun, ada aja. Han. Ada aja halangannya. Kadang-kadang sembahyang subuh lah, parak timbul matahari tatinggal qabliyah. Karena apakah malam pina uyuh kah, pina kurang guring kah? Ya kalo, iih, sakali taguring, bangun, ya Allah, han, handak baqabliyah, subuh takaluar, jadi hilang qabliyahnya, han. Asa bayar lo qabliyahnya, mangqada qabliyahnya. Bolehlah diqada qabliyahnya. Kalau urang sudah wiridan rancak, boleh diqada. Mun urang bahanu balang kambingan jua bisa diqada gin. Istiqamahkan dulu. Pisit-pisit dahulu amaliyah qabliyah tu, pisit-pisit dulu amalan qabliyah itu, pisit banar dah tahun 2 tahun, tatinggal sakali-sakali, itu boleh diqada. Amun bahanu, iya, bahanu kada, itu usah diqada itu. Asal balang kambingan tadahulu dah. Kena mahir. Atau sembahyang urang tahajud malam tu dasar istiqomah tahajud, tarus tahajud, tarus tahajud, tarus tahajud, tarus. Suatu saat kada tabangun, untuk sidin boleh siang diqada tahajud itu. Tapi kada kawa sabarataan urang. Mun kada mahir bangun, nih urang mangkadai tarus. Apa jar kawan? Malam tadi ku kada tatahajud mangkada ya. Satahunan mangkada ya. Ada mau inta. Nah, ini ujar Nabi, siapa urang nang malam biasanya, siapa urang nang tatinggal sumbayang malam atau dia lupa, maka hendaklah dia mengqadanya apabila inya taingatnya. Itu. Ini urang mahir tahajud malam. Cuma urang handak istiqomah. Bila kada istiqomah, lalu hati tu model kaya tatinggal tu asa kayapa, kada lengkap, kaganangan, asa kada apa, kada nyaman tu nah awak kaya nah, lalu sumbayang, lalu asa nyaman. Nah, itu. Kaya urang model tatinggal HP, kada ingat ba-HP, uma babulik tu pang. Tatinggal bini kada babulik, tatinggal HP babulik. Tulak saruan, HP tatinggal babulik. Pas tulak saruan tatinggal bini. Biar haja, inya bisa aja tulak surang. Masih mending pang tulakannya bini tatinggal. Nang parah tu bulikannya bini tatinggal kaya apa? Tulak saruan bedua, sakali bulik sampai ka rumah, mana bini, eh tatinggal. Uma kaya apa? Bu, Bu, mun pian tulak saruan lawan laki pian, sakali bulik sidin kada ingat lawan pian, kaya apa pian, sarik kah kada kah pian? Kada papa kalo boleh. Asa jangan bawa nang lain aja. Kada kawa ya, kada peingatan laki kaya apa? Kada peingatan. Saat bini kada ingat kaya apa? Uma ya. Bilang kada sayang lagi ja bini ini. Bilang kada ada di hati, kada ada lagi ulun di hati pian tu lah. Saat kada ingat, padahal waktu hanyar kawin mah kada kawa jauh. Woi. Kada kawa jauh mencari. Allahu Akbar. Satu itu leh pelajaran kita leh. Urang bahari ada nang 1000 rakaat. Kemudian kita ulangi pelajaran kita minggu tadi bahwa kita jangan maukur kantung urang, kantung saurang nang diukur. Kita jangan maitung kamampuan urang, nang diukur kamampuan saurang. Ento. Baik mulai sadikit, istiqomah. Ento. Misal Imam Ali bin Husain radhiyallahu ta'ala anhuma minhum man wirduhu, nang tadi 1000 rakaat tadi Imam Ali bin Husain teh. Wa minhum man wirduhu khamsumi'ati rak'atin, ada urang nang saharian samalaman itu wirid sidin 500 rakaat, separuh dari nang tadi. Minhum man wirduhu salasu mi'atin, dan nang 300 rakaat, masya Allah. Ila ghairi dzalik, sampai lain dari yang demikian itu. Ada yang 1000, ada yang 500, ada yang 300. Jadi jar Guru Sakumpul bahari, mun kita jar sidin marasa banyak dah wiridan, mun kita jar sidin marasa banyak amalan, mun kita jar sidin marasa banyak ibadah, lihati urang-urang bahari jar sidin, kadada ujung kukunya kita. Kadada apa-apanya kita. Uma kita sumbahyang 40 rakaat ja sahari, asa ganal baju dah. Nang wajib 17 rakaat, tambahi nang sunat 12, 29, tambahi lagi witir dan lain-lainnya, 40 rakaat sidin sumbahyang saban hari. Nang pardu lawan nang sunatnya 40 rakaat saban hari sidin istiqomah sudah. Wah, sapangganalnya baju di kampung. Awak sidin halus, jadi baju ganal. Ya kalo? Kanapa jadi asa ganal baju? Awak halus. Tuh. Jakanya sidin awak ganal, oh kada ganal baju. Nah, tuh. Himpadal balum sasak, ilmu dalam balum pisit, lalu asa ganal baju. Ya kalo leh, awak halus. Nah, jadi baju asa ganal. Nah, itu. Jaka awak sidin kada halus, kada papa, kada asa ganal baju. Nah, ya itulah kita. Kadang-kadang kita tuh ada malihat ka urang itu, rasa ibadah urang kada banyak, rasa ibadah kita banyak. Padahal kita kada tahu bujur ibadah kita saapa, ibadah urang itu saapa. Kada tahu nang sabujur-bujur tahu. Karena kita kada malihat ibadah urang, siapa tahu ini urang, siapa tahu itu urang, nang kita bujur kada tahu. Nah, Lalu ada rasa saurang asa banyak sumbahyang. Manganggap urang asa sadikit sumbahyang. Padahal kita kada tahu bujur urang tu barapa sumbahyang. Kada tahu kita, dasar kada tahu. Kok bisa baisi rasa banyak lih pada urang? Manangguh aja pang to, manangguh. Bisa luput, bisa kana. Nah, itu. Cuma aja asa banyak kananya pang pada luputnya. Umai lah. Berarti manyangka urang kada sumbahyang banyak nih. Bulan Ramadan sidin mantang-mantang tarawih sabulanan, puasa sabulanan sidin, baca Quran lima kali hatam dalam sabulan, asa pambanyaknya, asa pangganalnya baju hari raya. Jar kalo leh, asa pangganalnya baju hari raya. Kenapa jar urang? Aku jar sidin tarawih kada suah parai. Wadah. Puasa aku kada bisa parai jar sidin. Wadah. Quran ku lima kali hatam. Wah, dada jar sidin di kampung tu aku ja surangan. Tahulah ada urang nang sembahyang tarawih pol, dah tahu sidin. Tahulah urang pada nang pol, tahulah urang ada nang anam kali hatam, tahulah, kada tahu, cuma rasa tu nah. Di sini, ku bujur dah sangkaanku nih. Yakin banar, belum tentu bujur ya lah. Coba kadang-kadang kita diulah rasa. Di sinilah Guru Sekumpul bahari malajari kita bahwa bila kita sudah banyak jar sidin banding urang-urang bahari supaya kita kada baisi rasa ganal baju, supaya kita masih merasa ujung kukunya kadada. Nah, kaya itu. Nang dikisahkan sini 300 paling dikit. Sembahyang sunat 300 dalam seharian samalam paling dikit 300. Di mana kita? Di mana kita? 300. Aduh, ya Allah. 30 kadada. Sembahyang sunatnya 30 kadada. Entah jauhnya. Ah, jauhnya. Nah, jaka ibat duduk kita nih malihat urang tuh kaya ini, noh, tinggi banar urang di atas tuh. Tinggi banar urang itu. Wa'lam anna lis-shalati suratan zahiratan wa haqiqatan batinatan. Ketahuilah olehmu bahwasanya bagi sumbahyang itu ada bentuk secara zahir, ada hakikat di dalam. Di luar jelas saja mic-nya lah. Jelas saja leh. Kada bacampur lawan garimis anu hujan, banyu suara hujan kada. Oh. Jelas saja, mantap. Ulun pernah jua pian kaya ini nah, jar ulun, Bu, di luar kadangaran lah. Kada jar, han lucu kalo. Padahal ditakuni ni kan kadangaran lah, kada jar. Mun manyahuti tu berarti mandangar tu. Ih. Lucu jua leh. Kan ari hujan-hujan kaya ini kalo di luar tu ada, ya, Bu, di luar kadangaran lah, Bu, kada jar. Eh? Lucu tu, orang hebat tu nah. Padahal manyahuti tu dan jawaban tu pas. Berarti mandangar. Cuma padah kada, lucu leh tu leh. Nah, jaka kada jelas bujur. Bu, kadangaran lah, Bu. Kada jar. Artinya jakanya kada tu, ha, apa? Nah, tu kada kadangaran. Tu kurang labih lawan urang nang bakisah tu, aku ampih dah tuli jar leh. Aku ampih dah tuli jar. Jurang di mana baubat? Ha, jar nah, tu tuli masih. Tu tuli masih ngarannya. Paraya, paraya bapadah ampih tuli ya lah. Maka ujar Nabi itulah urang, ujar Nabi nuntut ilmu lebih baik daripada urang sumbayang 1000 rakaat. Di hadis nang lain tu ada lebih baik daripada sumbayang 100 rakaat. Bayang sunat tu 100 rakaat, baik nuntut ilmu. Nyata dah aku nuntut ilmu, nyata kada uyuh jungkang ruwat. Pahalanya tu maksudnya. Bayang jungkang ruwat 100 rakaat, 50 kali assalamualaikum, antara magrib isya 50 kali assalamualaikum. Taganal pahala duduk nuntut ilmu. Maka sambil guring gin tatap. Nah. Asal mulai rumah niatnya nuntut ilmu. Kada nang niatnya mulai rumah sahaja ku guring karena Allah Ta'ala. Ini kira-kira kita betakun lah, mun kita di majelis ilmu nang kaya inilah, datang tu niat mulai rumah nuntut ilmu, sakali sampai duduk langsung taguring. Kira-kira mun malaikat nurunakan rahmat, Allah Ta'ala nurunakan rahmat, malaikat tukang bagi, kira-kira nang guring dibari kah kada kaya? Kira-kira tah? Tinggal malaikat kah menjulungnya atau dibuat kah? Buat malaikat. Atau mun orang mintakan ampun, ya Allah, jar malaikat, ampuni dosa-dosa nang di dalam situ, nang di luar, nang hadir di situ, ampuni. Kira-kira nang taguring tabuat lah doa malaikat lah? Mun malaikat mintakan ampun, tabuat lah? Tabuat. Nah, mun ada urang bagi nasi bungkus, nang guring dijulungi lah. Ih, bujur pian, Pak Haji leh. Ada urang pas majelis ilmu, sidin datang dasar nuntut ilmu, taguring sidin nah. Ada urang babagi nasi bungkus, kira-kira nah, nang babagi nasi bungkus ni ditinggal kah nang guring ni kada kah? Kapupurunan ditinggal nih. Paling kada mun sidin kada handak manjulungi urang guring, digarak sidin, "Bangun, bangun, bangun." Nah. Mun sawat diliung, sakali bangun sidin urang dapat nasi. Ada nih kisah bagayaan lah. Kada jadi baca kitab lah. Ya tuh tenang aja pian, santai aja, hari hujan jua. Siapa ya bakisah ya, ulun dangar guru siapa ya lah. Cuma ulun kada tapi ingat banar pang kisahnya, cuma bayang-bayangnya lah kurang labih. Jadi ada masakan nih, anggapnya kaya apa ya kisahnya, masakan kambing, sate kambing atau gulai kambing lah. Jadi betiga nih kawan. Jadi kada boleh makan dulu, kita guringan dulu, siapa nang paling baik mimpi itu nang memakan ini. Wah. Siapa nang paling bagus mimpi itu nang memakannya. Nah, itu. Yo guringan ai, guring pada-padanya guring. Nah, rupanya kawan ni sikung ni kada mau taguring. Atau batitiga kada guring, kada tahu jua pang. Sakalinya tak sampai waktunya bangunan kisahnya nih. Kam mimpi apa jar? Aku tamimpi ke Makkah Madinah jar. Wah, harat mimpi nih. Iyalah. Jadi jar sikung, aku tamimpi ke Arasy naik. Nah, nang sikung makannya ai lagi. Kenapa ikam makan jar? Nambah sikung di Makkah Madinah, sikung di Arasy, kada kawa mangiau aku, ikam makan. Jauhan. Mangaramput aja pang teh. Ngaramput wara. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ala Sayyidina Muhammad. Jadi ada Imam Sufyan Sauri rasanya telah mengisahkan. Jadi sidin perumpamaan dunia, ada urang batiga mencari dunia. Jadi dapat dunia lalu barabut. Dapat dunia nang batiga ni barabut. Anggap haja amas tiga bungkah. Anggap haja amas tiga bungkah, lalu nang batiga ni barabut. Setelah dapat, nang batiga ni sama-sama handak supaya aku katiganya. Padahal urang batiga ni kawa dibagi sabuting sorang cukup. Cuma ada ketamakan urang ni batiga, rakus handak manguasai. Jadi jar kita akali ja, kompak nang badua nih. Kompak nang badua nih. Kita suruh kawan kita nih tulak ke pasar nukar makanan. Kita lapar nih batitiga, kita suruh kawan sikung nih, kita suruh nukar makanan. Bila inya datang nukar makanan, kita kalahi, kita bunuh inya. Jadi kita harta tu kita bagi dua aja, satu setengah sorang kita. Akur badua ni bapandiran. Sakalinya nang tulak ka pasar ni bapikir jua, kayapa caranya supaya aku dapat amas tu aku barataan. Bapikir inya, kuracuni janya makanannya. Diracuninya makanannya. Sakali datang inya nukar makanan, dikalahinya nang badua ni, dibunuhnya nang saikung. Wah, imbah mambunuh, sebelum babagi, makanan dulu kita jarnya. Makanan badua pas mati badudua. Jadi nang nukar nasi mati, nang makan nasi mati, amasnya mana? Kadada nang maambilnya lagi. Nabi Haidir bakisah, ujar Nabi Haidir, inilah perumpamaan dunia. Wani marabutakan padahal kadada nang tabawanya. Sampai mati kada nang manguti inya amas lagi, ya lah. Ha. Tatap ja hakun bacuculasan mancari nang kada mau puas itu. Anna lis-sholati suratan zahiratan wa haqiqatan batinatan. Kada baca kitab lagi judulnya. Tahuilah olehmu bahwasanya sumbahyang itu ada surah bentuk zahirnya dan ada hakikat batin di dalamnya. Wala takunu lis-sholati indallahi qimatun. hatta yuqima surataha wa haqiqataha kama yanbaghi. Dan sumbahyang itu tidak bernilai, wala takunu lis-sholati, dan tidak adalah untuk sumbahyang itu indallahi qimatun, di sisi Allah ada nilainya. Bahasa kitanya, sumbahyang itu tidak bernilai di hadapan Allah kecuali dia melaksanakan surahnya, bentuknya yang zahir itu bujur dan hakikat di dalamnya sebagaimana mestinya. Jadi sumbahyang itu ada luarnya, ada dalamnya. Dalamnya baik, luarnya baik, itu bujur-bujur ada nilai di hadapan Allah Ta'ala. Luarnya baik, dalamnya kada baik, kada banilai. Dalamnya baik, luarnya kada baik, kada banilai. Harus kadua-duanya baik. Ujar Imam Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kada baharaga sumbahyang itu. Kada banilai sumbahyang itu. Kalau kada bujur luarnya, kalau kada bujur dalam. Amma suratuha fahiyal arkan wal adabu az-zahiratu minal qiyami wal qiraati war ruku'i was sujudi wat tasbihi wa nahwiha, wa nahwiha. Adapun surah bentuk luarnya adalah fahiyal arkan, yaitu rukun sumbahyang. Bujur am tu rukunnya. Wal adab, dan adab-adab sumbahyang. Bujur maka am tu. Az-zahiratu, nang zahir, mahadap kiblatnya bujur, nutup auratnya bujur, pikihnya bujur, kaitu haja ya kalo lah. Sumbahyang balakangi kiblat, biar kayapa khusyuknya. Sumbahyang batahi tikus di kantong baju, biar kayapa khusyuknya. Sumbahyang batahi cacak di kepiah, kayapa haja khusyuknya, tatap ai kada bujur zahirnya. Sumbahyang batahi lalat, boleh. Bu, urang sumbahyang tahi lalat di hidung boleh lah, Bu? Bujuran nah. Munnya lalat bahira ada dua ikung kayapa? Lain tahi lalatnya, Bu lah. Lain tahi lalatnya. Imam batahi lalat boleh lah. Imam sumbahyang ada tahi lalat di hidung boleh lah. Amun ada tahi sumbahyang di kantong, di baju, di tempat, di pakaian, di awak, kada sah sumbahyangnya. Mun di dalam parut tahi maraha kada papa. Ya Allah, ya Allah. Han, tu nah. Artinya apa? Surahnya rukun parukunannya, syarat manyaratnya. Intu leh, itu zahirnya ngarannya. Minal qiyam, badirinya bujur. Qiraah, bacaannya belajar, ya kalo leh. Ruku, rukuknya belajar, ya kalo. Sujud, sujudnya belajar. Baca tasbihnya belajar bacaannya. Wa nahwiha, dan seumpama yang demikian itu. Itu gambaran luarnya. Kada kawa jua sumbahyang tu, luarnya luput, walau hatinya bujur. Nah, enta. Hatinya bujur, kada kawa. Luarnya luput, apa? Sumbahyang salawar handap. Sumbahyang salawar handap boleh lah. Boleh ai leh, asal batapih ha di luarnya. Maka bila urang sumbahyang basalawar kada sah. Ya lah, Bu. Sumbahyang basalawar sah lah? Kada sah. Apalagi sumbahyang babulang, makinnya kada sah. Barokok ada. Umai lah. Rokok, rokok nang mana nih? Amma haqiqatuha fahiyal huduru ma'allah. Adapun hakikatnya dalamnya sembahyang itu, ujar sidin, al huduru ma'allah. Jadi sembahyang tu hudur beserta Allah. Bahasa Banjarnya, awaknya sembahyang menghadap ke Allah, hatinya pun sembahyang menghadap ke Allah. Itu leh. Awaknya menghadap ke Baitullah, hatinya menghadap ke Allah, pemilik Baitullah. Kada kaya ini, awaknya menghadap Baitullah, hatinya mahayabang. Nah. Itu ngarannya batinnya, hakikat batinnya luput. Nah, sana kemari. Guru bahari malajari, ujar sidin, bila sudah mulai takbiratul ihram, biasanya syaitan itu asalnya kada ingat, diingat-ingatakannya. Kayapa caranya supaya hati tu waktu sumbahyang tu mahayabang? Duit handak habis. Waktu belum sumbahyang, kada ingat pada duit tu handak habis. Sakali takbir, Allah, kaingatan duit mana. Makanya ada urang kada ingat maandak kacamata, tuhuk dah mancarii, bos sidin sumbahyang, hanya takbiratul ihram mancungkung kacamata. Langsung ingat leh, di mana maandak kacamata, kada ingat sidin. Sakali takbir, Allah. Oh, ya sidin imbah baudu tadi aku situ maandak. Nah, langsung ingat. Iblis tu. Katuju iblis. Tu berkat sumbahyang kah iblis kata? Tu berkat sumbahyang kah jadi ingat atau iblis kah kita? Antara dua tu leh, bisa berkat sumbahyang, bisa iblis. Tapi memang dasar bujur pang, kita full lah, minta maaf. Sekelas kita, sekelas kita, mulai takbir sampai assalamualaikum, kawalah hati kada kemana-mana. Ulun 100% nah kada kawa. Bahkan 70% dalam sumbahyang mulai takbir sampai assalamualaikum, 70% hati ke Allah, 30% nang luput, bisa kada kawa jua sako. 50% separuh lupa, separuh ingat, kada wani menjamin jua sako. Kita nih, sekelas-kelas kita nih bisa, ya kaya itu banyak rungkangnya pada isinya. Cuma guru bahari malajari ujar sidin, bila hati bajalanan, ambili, suruh bulik. Nah, kaya itu bahasa sidin ta. Kaya itu aja kita nih jar sidin, kada kawa pang pisit, jangan tulak, kada kawa. Jangan bajalan, kada kawa. Biar aja inya bajalan, tapi ambili jar sidin. Allahu Akbar. Macam-macam nih. Samut kepala nih, macam-macam masuk nih. Nah, buliki, bulikakan, suruh bulik, jangan bajalanan ke situ, bulik aja. Nah, hadap lawan Allah. Jadi dalam kitab Kifayatul Atqiya kah atau dalam kitab Maraqil Ubudiyah kah, ujar sidin, bila hati kita balum pisit dengan pandangan Allah, bila hati kita balum puas dengan penilaian Allah, bila hati kita balum kawa pusat khusyuk ke Allah hanya dengan kita minta nilai dengan Allah. Karena hati kita belum penuh dengan Allah, maka jar sidin anggap urang wali, urang soleh di higa kita, nang kasyaf, nang tahu isi hati kita, sidin manjagai hati kita waktu sumbahyang. Kada wani layau kita. Siapa kira-kira ada urang soleh, misalnya anggap Guru Sekumpul misalnya, pas kita takbiratul ihram, sidin di higa kita, sidin tahu isi hati kita, itihi sidin. Da wani layau kita. Boleh sidin minta bantu, maminta, maulah cara nang kaya itu supaya hati kita tajaga waktu takbiratul ihram sampai assalamualaikum, hati kada tapi jauh tulak ka sana kemari. Al-huduru ma'allah. Ente. Wa ikhlasun niyat. Han, jua. Batinnya sumbahyang nih, tujuan sumbahyang kada lain selain melaksanakan suruhan Allah. Ma ni tingkatannya lain-lain pang lah. Melaksanakan suruhan Allah. Manunjukakan seorang ini hamba Allah. Tu ngarannya sumbahyang ni manunaiakan sebagai kehambaan di hadapan Allah. Jadi tujuan yang lain, nah di sini dari sini kalau kita secara jujur menilai diri kita, secara jujur maitihi hati kita, bujur-bujurlah kita ni full 100% usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. 100% lah karena Allah. Kada kayanya. Mun kita jujur meneliti hati kita, sumbahyang kita ni pun, ibadah kita nang lain-lain pun kada kawa mamastiakan bahwa kita full hanya karena Allah manunjukakan kehambaan. Ada tujuan-tujuan nang lain. Mudahan jar aku sumbahyang ni rejeki dinyamanakan Allah. Berarti kan kada full karena Allah, ada tujuan mudahan, tapi mintanya ke Allah jua pang. Bujur, tapi kalau diteliti kada full 100% karena kehambaan kepada Allah. Amun ini masih ada mintanya dunia, tapi mintanya ke Allah. Walaupun di dalam ikhlas, itu sudah ikhlas ngarannya. Kenapa jadi ikhlas? Mintanya ke Allah. Dengan sumbahyang ini mudahan Allah mudahkan urusan, anak-anak jadi baik, semuaan dipinta, tapi mintanya ke Allah. Minta maaf bahasanya, full melaksanakan sumbahyang tu apakah 100% karena Allah, hanya karena Allah, kada ada permintaan-permintaan. Itu bukti bahwa tatap itu kada full nang lillahnya, ada keinginan-keinginan masih. Jadi sumbahyang tu masih ada keinginan. Tapi ke mana mintanya? Ke Allah. Boleh, kada apa-apa. Bahkan lagi kita minta akhirat, kita pinta surga, kita pinta. Han, bukti kehendak kita ada, tapi minta surga lawan siapa? Lawan Allah. Sekali lagi ulun ulangi, kalau kita nang kaya itu kada full kita, hati kita tu bulat manjunjung perintah karena Allah semata, tapi ada yang lain nang dipinta. Sekali lagi ulun ulangi, mintanya ke siapa? Ke Allah, bujur haja, ikhlas sudah ngarannya. Cuma ada urang, nah, nang sumbahyang kada takilar lagi nang itu, dunianya ada lagi, akhiratnya surga kada takilar. Kada takilar apa? Kada takilar. Kada takilar. Kada batujuan, kada taitihi. Model kaya dasar kada, kaya apa itu? Kaya apa itu? Kadada pang. Dasar semata-mata Allah Tuhan, seorang hamba, ini suruhan sidin, gawi ai. Allahu Akbar. Dasar kadada lain. Dibari ini, kada ini nang diingini. Tapi mun dibari, memang kada untuk itu. Dibari surga, syukur. Mun kada dibari, ya bukan karena itu. Dasar penghambaan diri ke Allah. Sehingga orang-orang seperti ini ujar, andai kata Allah kada maulah akhirat, andai kata Allah kada maulah surga, andai kata Allah kada maulah neraka, tatap taat lawan Tuhan. Mun kadada surga pian sumbahyang lah? Tatap sumbahyang. Kenapa? Sidin Tuhan, ulun hamba. Amun bulat sumbahyang tu karena surga, takuni, pian mun kadada surga sumbahyang lah? Kada jar sidin, nah, napa kada? Karena nang bulat 100% nang dipinta tu kadada Allahnya nang dipinta. Ma, kita ni minta barataan, mintanya ke Allah jua. Han, tapi maksud ulun adalah kita tahu hati kita ni nang kayapa. Mun kita handak mainsafi, tah, mun kita handak mainsafi, manyadari, meneliti diri kita, Allahu Akbar, lillahi ta'ala. Ya, kaibat malaikat nih, kurihing-kurihing ya malaikat nih. Bujur jua aja. Bujur jua, bujur jua aja. Tapi masih untung lillahi ta'ala, bujur. Inggih, inggih. Bujur jua gitu. Baik ya, bagus ja, bagus ja. Nang kada boleh tuh handak dunia minta lawan selain Allah. Nah, itu nang kada bujur secara ilmu. Bapak, bapaknya. Maksud ulun, ini kelas kita, ini muntung kelas kita, awal sambat kelas kita yo, atau kita ini kada masuk kelas kah? Ini kelas ikhlas tingkat satu, ini kelas ikhlas tingkat kelas dua, ini ikhlas kelas tiga. Ada jua kita masuk kelas nih ya. Jangan-jangan belum masuk kelas kita ini, TK ya maksudnya. Belum masuk kelas aku, kita nih belum sekolah soalnya. Ya Allah. Cuma kadang-kadang nang ulun bahasa sehari-hari tuh, mun kita kanak-kanak bahari, mun menonton film kimus, ang misalnya nonton Satria Baja Hitam, asa saurang jadi Satria Baja Hitam, padahal tuh kisah urang, saurang penonton wara. Mun bekisah urang ikhlas, asa saurang di situ duduk ikhlas, padahal saurang mengisahkan kisah ikhlas urang wara, ya lah. Mun kisah urang makrifat, mengenal Allah Ta'ala kaini kaini, wali-wali, asa saurang jadi wali, padahal kada, membaca kitab kisah wali wara, ha, kaitu pang. Nonton anu, nonton apa, nang Power Rangers. Oh, asa saurang jadi Power Rangersnya, kakanak bahari, oh, ya kalau leh. Entah tah, masya Allah, kayak ini sidin malajari kita lih. Hudur ma'allah, ikhlas, wal qasdu lillah. Tujuan hanya, nang dituju hanya Allah. Nang dituju hanya Allah. Han, apalagi kita ni nah minta supaya dipadahkan urang ahli sembahyang, padahkan urang ahli ibadah, padahkan urang rajin, padahkan urang, padahkan urang. Han, balum lagi mun ada nang itunya, han. Ayo ha. Ayo hayal palah tu leh. Ayo ha. Ayo ha. Alang-alang titiknya. Wal iqbalu bikunhil himmah alallahi ta'ala, dan berhadap ke Allah dengan seluruh semangat dan tujuan, bikunhil himmah, kunhi dengan seluruhnya, seluruh himmah alallahi ta'ala. Jadi menghadap ke Allah, seluruh semangat, tujuan bersemangatnya tu nang mamotivasi sumbahyang tu dasar Allah, bukan nang lain. Han. Nang mamotivasi itu nah siapa? Dasar Allah, melaksanakan perintah Allah, seorang hamba Allah Tuhan, dasar suruhan sidin, bukan nang lain. Masya Allah. Ada tujuan-tujuan nang membangkitkan semangat sembahyang tu nah. Mangalih kita ini, ya Allah, banyak nang lain masih. Banyak masih nang lain. Wa jam'ul qalbi alaihi, dan hati seluruhnya itu alaihi, atasnya Allah, takumpul berataan hati, kada kocar-kacir ka sana kamari. Wa ayyakuna fikruka muqtasiran ala salatika, dan sumbahyangnya, pikiran di dalam sumbahyang itu muqtasiran ala salatika, apa ya muqtasiran tu ya? Kada kaluar kaitu haja dalam arti nah, muqtasiran tu arti pendek di dalam sumbahyangnya. Berarti urang sumbahyang pikiran tu kadada kaluar dari sumbahyang. Ya, jaka baca Fatihah, khusus khusyuknya ka Fatihah. Jaka waktu ruku, ingatnya kepada ruku. Dasar bujur luar dalam gawian sumbahyang. Jadi ada sebagian sahabat memadahkan, kayapa kita sumbahyang, hati kita kada ingat lawan nang lain daripada sumbahyang, suatu keajaiban yang kada kawa disesuaiakan dengan fakta dan kenyataan. Keajaiban nang ngalih itu bahasa kitanya. Jar sahabat, bagaimana kalau kita baca ayat, Allah menciptakan gunung, kayapa kita kada ingat lawan gunung, Allah menciptakan laut, kayapa kita kada ingat lawan laut. Pasti ketika kita baca ini, ketika kita baca ayat ini, baca alam ini, pasti hati kita, utak kita ke sana, kada kawa fokus ke dalam sembahyang saja. Tapi masih kada kaluar, kenapa? Karena masih tersama dengan bacaan ayat kita. Kalau kita baca ayat kisah burung, tairon ababil, ingat kepada tairon ababil, ingat kepada Abraha, ingat kepada gajah-gajah, ingat kepada peristiwa itu. Kada apa-apa, karena itu masih di dalam sembahyang. Apa sembahyang? Bacaan kita di dalam sembahyang. Nang salah tu, bacaan kita kisah ababil, kita ingatnya puntalan di pahumaan. Ya kalo? Nah, ini ngarannya di luar sembahyang nih. Di luar sembahyang. Puntalan. Nah, ini kada memuntal lagi lah. Allahu Akbar. Pantas ai Pak Haji tadi babagi nasi ai, bagi nasi rupanya hari ini nih. Kaina barang. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim, alhamdulillah. Barilaan berataan lah, minta rila, minta pahala, minta ridho.